salam sejahtera bersama saya Azri Izzuddin bin Nazri dan nomor metrik saya BQ25110023. Baiklah, hari ini dalam podcast ini ada satu topik penting yang ingin dibahas, yaitu decision making bias in organization. Apa itu decision making bias in organization? Topik itu ialah menceritakan bias dalam membuat sebuah keputusan di sebuah organisasi. Namun, topik yang ingin kita bahas hari ini sangatlah penting. Dan di sini yang kamu boleh lihat, saya tidak bersendirian. Ada tetamu jemputan saya, yaitu 2 orang pelajar, merupakan pelajar Universiti Malaysia Sabah juga. Tetamu jemputan kita yang pertama, sila perkenalkan diri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Akif Ziad bin Muhammad Sabri dan saya juga merupakan pelajar Universiti Malaysia Sabah. Oke, terima kasih Akif. Oke, seterusnya tetamu kita, perkenalkan diri dulu. Oke, terima kasih. Nama saya Muhammad Khairi bin Kamirol. Saya juga belajar di kampus UMS, University Malaysia Sabah. Oke, baiklah. Para pendengar semua sudah mengenali tetamu jemputan kita pada hari ini, yaitu Akif dan juga Khairi. Baiklah, sebelum kita menyelam lebih mendalam, mengapakah topik ini penting untuk kita bahaskan? Topik yaitu bias membuat keputusan. Ya, seperti yang kita tahu, topik ini sangat penting. Sebab apa? Dalam kehidupan sebagai pelajar universiti, kita seringkali mengikut sebuah organisasi. Apabila terjadi sebagai contohlah, ada event fakulti, mesti kita ada sebuah organisasi untuk menjayakan event itu. Jadi di sini persoalannya, mengapa penting untuk kita bahas tentang bias dalam membuat keputusan di sebuah organisasi. Dipersilakan Akif. Oke, pada pandangan saya, bias ni dia terjadi bukan sebab orang ni tidak pandai ataupun tidak pintar gitu, tapi sebab manusia, dia otak kita ni ada satu sistem operasi semula jadi yang dipanggil cognitive shortcut, yang dimana bila kita dalam keadaan terdesak ataupun terpaksa, jalan pintasnya ialah mencetuskan bias, dan ini dapat mengaburkan pandangan orang lain ataupun pertimbangan orang lain. Jadi sebab itulah kita ini bukan dibilang tidak pandai, tapi kita cuma terpaksa ataupun betul lah. Oke, seperti yang kita nampak lah, manusia sekarang dorang tidaklah, saya tidak terlalu umumkan, tetapi saya lebih kepada tepatnya kepada pelajar. Pelajar sekarang yang kita lihat semuanya ingin sesuatu keputusan yang sangat singkat, sangat shortcut. Poin yang bagus daripada Akif. Jadi Khairi, kamulah sebagai seorang pelajar di sini, apakah bentuk bias yang paling kerap kamu nampak berlaku di sebuah organisasi pelajar di sepanjang kamu belajar di Universiti Malaysia Sabah? Jadi yang selalu saya nampak dalam konteks organisasi kampus, yang paling kerap saya nampak ialah grouping atau pemikiran kelompok. Ini fenomena psikologi di mana semua ahli kumpulan sanggup mengetepikan pandangan kritis mereka serta keraguan mereka semata-mata untuk hanya menjaga keharmonian dalam kumpulan tersebut, atau sebab takut membantah idea daripada ketua. Jadi semua orang dalam masyarakat tersebut mahu cepat capai kata sepakatlah.
Jadi semua pakat mangku kepala dan cabut oke lah setuju macam tu. Jadi walaupun dalam hati masing-masing mereka tahu je apa mahu buat dan mereka nampak kelemahan dalam aktiviti yang diberi, tapi orang takut untuk memberitahu perkara tersebut. Ya, sebab mungkin satu kelompok kan. Ya. Bagaimana pula Kak Akif? Saya pun bersetuju dengan dia punya poin tadi. Yang dimana grup tim ni memang dia boleh membunuh kita punya kreativiti organisasi. Sebab orang cuma mau kata sepakat tanpa orang bagi tahu pendapat orang. Orang cuma mau habis cepat. Dan kalau berbincang tu orang bilang okey, tapi dalam perasaan orang sebenarnya orang ada yang orang mau sampaikan. Betul. Jadi dia cuma fokus pada maklum balas daripada kawan-kawan rapat dorang. Lepas tu dorang abaikan borang ataupun dorang punya isi-isi kajian dorang tu. Lepas tu apa ni? Ya begitulah, dorang cuma mau habis cepat. Lepas tu orang cuma bersetuju, tapi sebenarnya dalam hati orang masih ada lagi yang orang mau sampaikan. Ya, okey, itu betul. Kadang kita ni menerima keputusan orang lain disebabkan mengikut kita punya pendirian sendiri saja, tidak mengikut secara logik akal. Okey, sebagai contohlah, saya sendiri nampak. Okey, kita contoh si Abu. Dia bagi pendapat bahawa okey, projek ni boleh diteruskan. Tapi si Abi pula cakap projek ni tak boleh diteruskan. Sebab ada masalah-masalah teknikal. Tapi kawan-kawan yang lain tetap juga setuju dengan si Abu. Sebab bagi dorang pendirian dorang, diri dorang rasa projek ni boleh jadi juga, boleh jalan. Tapi hakikatnya tidak boleh. Itu dinamakan sebagai confirmation bias. Okey, baiklah. Akif, Ya. macam mana pula dengan situasi yang kamu nampak di sebuah projek, sebuah organisasi ni, dorang mengadakan projek dan jelas-jelas kebanyakan ahli organisasi itu telah nampak bahawa projek itu tidak akan jadi ataupun memang hancur teruklah. Namun pengurusan atasan juga tetap mau teruskan. Bagi kamu itu termasuk dalam bias apa? Kalau saya itu saya rasa termasuk dalam sunk cost fallacy, yaitu kekhilafan kos terbenam. Maksudnya minda kita ni terperangkap dengan emosi sayang. Gitu. Saya faham. Kita sudah labur banyak model, atau masa sebelum ini pun kita sudah labur banyak model. Jadi sepatutnya dari segi rasional kita kena tahu dulu bila waktu semua untuk cut loss ataupun hentikan kerugian. Tapi sebab ego tu atau takut nampak gagal di mata orang, kita tetap teruskan juga pelaburan toksik tu. Akhirnya jadilah kerugian. Okey, kalau menurut kamu Kak Iri pula macam mana? Sorry, macam mana? Apa yang tadi? Melibatkan sunk cost fallacy, yaitu kerugian kos terbenam. Ya betul. Sebab kalau dekat universiti selalu kan, saya selalu dengar apa nih? Orang selalu cakap, orang sudah bermatian-matian kan buat program, nas-nas sudah jadi. Tapi ada satu orang tuh dia mau juga teruskan program itu. Dia cakap kita sudah korbankan berapa bulan begini-begini untuk menjayakan program itu ya. Jadi teruskan jalan program itu. Buat apa lagi tangguh? Padahal benda itu menjejaskan nama university dan menjejaskan keuangan mereka. Jadi
benar tuh memang tidak bagus lah. patutlah Ya. buat Ya, betul betul. dia sudah melibatkan kerugian semua itu. Orang betul Iya. dengan keuangan semua. Kalau ada apa-apa masalah jadi kan merusakkan nama university lah semua. Jadi itulah. Kalau orang sih tahu kan apa semua itu supaya tidak kerugian lah. Kan Ya betul. Oke, sebenarnya kadang kan di pemandangan kita lah, ini menurut pendapat saya, sang cost fallacy. Ini sering kali terjadi sebab apa? Kalau sebagai contoh dalam kita sebut dalam cost sebuah program, ya untuk menjayakan sebuah program itu memakan cost yang tinggi. Dan kena lagi kita nih pelajar. Kita pelajar nih, ya kita tahu banyak keperluan duit dan sumber ekonomi pun kita tiada. Sebab masih seorang pelajar. Ada lagi sesetengah pelajar yang sumber ekonominya daripada ibu bapa. Namun ibu bapanya pun ya bekerja keras, kurang berkemampuan, kais pagi, kais petang, makan petang. Jadi kadang kita nampak, oke, dalam sebuah program itu terlalu banyak kerugian sudah yang terjadi masa mau melaksanakan. Namun kenapa pula mau tetap ada segelintir orang yang dalam organisasi itu tetap mau teruskan? Sebab dorang tidak nampak bahwa kerugian yang akan datang lebih besar daripada kerugian sekarang. Dorang tidak nampak. Sebab apa? Dalam masa keadaan yang tertekan, pemikiran kita agak kurang waras ataupun kurang pemikiran logical thinking kita akan berkurang. Jadi dorang rasa macam dorang hanya akan berpikir, aku sudah rugi nih 2000 mana boleh sia-siakan nih, mesti teruskan. Las dorang teruskan, makan kos lagi dan makin rugi lagi. Pada akhirnya program pun tidak jadi. Oke. Ini perbincangan kita nih sekarang nih makin orang bilang makin mantap, makin intens. Oke, biar saya sambung senario yang kamu katakan tadi. Katakanlah sebelum aplikasi ini dilancarkan, tapi sebelum aplikasi itu boleh kamu tahu dulu saya, apakah aplikasi yang saya akan cakapkan, boleh kamu kasih tahu? Aplikasi itu saya boleh namakan Mewah App lah. Yang dibuat daripada syarikat Mewah Corp, sebagai contoh. Syarikat mewah yang ingin membuat sebuah aplikasi. Syarikat ini yang ini saya tolong gambarkan situasinya. Kita bayangkan sebuah syarikat tempatan, yaitu syarikat Mewah Corp. Syarikat ini diketuai oleh seorang pengurus, pengarah urusan yang sangat berpengalaman dan dominan. Kita anggap dia sebagai Encik Rahman lah. Encik Rahman ini berkeras mau melancarkan satu aplikasi telepon pintar baru untuk jualan produk mereka yang dinamakan Mewah App. Jadi pada pandangan kamu, Akif macam mana? Oke, katakanlah sebelum orang melancarkan aplikasi ini, saya bagi contoh. Pasukan teknikal dan pemasaran sebenarnya sudah jalankan ujian rintis ataupun beta testing. Kita anggarkan kepada 500 pengguna yang terawal. Lepas itu hasil data tersebut menunjukkan 500 pengguna terawal ini 80% pengguna kecewa. Sebab apa? Aplikasi itu terjadinya banyak masalah. Seperti contoh crash, lambat. Begitulah banyak masalah orang komplain. Lepas itu tapi disebabkan siapa tadi? Encik Rahman ada confirmation bias. Dia respon dalam mesyuarat pengurusan tu 20% yang suka itu adalah pelanggan setia kita. Jadi kita boleh tengok sini sebenarnya aplikasi itu sudah boleh kita lihat 80% yang suka sebab berlakunya banyak masalah. Jadi itu bukti apabila aplikasi ini ada potensi besar juga lah sebab 20% kira okey lah kan daripada pelanggan setia orang. Jadi kalau kita mau cakap pasal masalah crash tu sebenarnya boleh juga ditangani. Nanti pasukan
apa kita panggil IT boleh baikilah masalah-masalah itu. Itulah. Kalau kamu pula macam mana? Iya, Kairi. macam tadi lah saya cakap masalah grouping tu. Jadi sebenarnya ada mesyuarat yang penting dalam organisasi itu. Sebenarnya orang perasan dia pun orang sedar apa masalah semua itu, masalah yang perlu dibaiki, tapi mereka takut mahu membantah idea ketua tersebut. Jadi kalau orang bantah pun orang takut, susah juga kan. Ya, betul. Jadi orang boleh ambil kepala saja untuk setuju pembuatan aplikasi kan? Aplikasi mewah app. Ya, betul. Jadi itu saja. Dan akhirnya ya seperti yang dijangka, berlaku crash, lepas tu berlaku permasalahan secara teknikal apa semua, dan pada akhirnya aplikasi itu pun hancur. Tidak dapat diteruskan. Dan di sini lahirlah sebuah bias, yaitu sunk cost fallacy. Encik Rahman dia oleh kerana egonya yang tinggi, dia tidak mau nampak pandang rendah apa semua, dia tetap juga jalankan aplikasi itu. Dia tetap teruskan dan sanggup membayar bayaran bulanan teknikal apa semua semata-mata untuk tidak mau ada rasa malu. Tidak ada mau rasa malu bahwa dia mau juga tetap nampak bahwa dia ini bergaya, sedangkan company lain, masyarakat lain pun sudah nampak jelas di depan mata bahwa aplikasi mewah app itu sudah hancur total. Tidak dapat diselamatkan. 20% orang sudah tidak suka. 20% saja sebab orang punya pelanggan setia. Iya, 20% pelanggan setia. mengurus orang membantah pun susah juga sebab kalau terus marah. Betul juga. Encik Rahman tetap berkeras. Sedangkan daripada dia membazir kos kepada untuk teruskan aplikasi itu, mungkin kos itu dia boleh gunakan kepada membuat sesuatu benda yang baru, mungkin yang lebih berfaedah, mungkin yang lebih baik. Oke. Sekarang kita buat analisis secara kritis daripada situasi syarikat mewah corp tadilah. Mengapakah kecerdasan kelompok dalam sebuah organisasi boleh macam stuck ataupun apa orang cacat lah dalam masa yang singkat dengan begitu mudah apabila berdepan dengan bias. Oke, menurut pandangan kamu Akif macam mana? Oke, kalau daripada pandangan saya ataupun analisis saya, faktor utamanya sebenarnya ialah struktur hierarki dan jurang kuasa yang tinggi, ataupun kita boleh panggil high power distance. Oke, jadi ini berlaku apabila budaya organisasi terlalu meletakkan kuasa mutlak pada pihak atasan. Maksudnya jangan terlalu tinggi-tinggikanlah pihak atasan tuh. Lepas tu dorang pun selalu anggap ketua dorang ini sentiasa betul. Jadi ahli organisasi ataupun bawahan dorang ni akan rasa suara dan input objektif mereka tu tidak berguna, tidak bernilai, begitulah. Okey. Dan akhirnya keputusan organisasi bukan lagi refleksi kepada semua organisasi, tetapi ia berdasarkan pihak atasan yang terlalu ego untuk buat keputusan. Oke, bagus menurut analisis kamu itu pun sangat bagus Akif. Oke, Kairi pula macam mana? Menurut analisis kamu pula macam mana? Menurut saya melihat ini berpunca daripada isu psychology safety atau dipanggil sebagai keselamatan psikologi dalam dalam kumpulan. Jadi ahli organisasi merasakan sekiranya mereka memberi pendapat kepada ketua atau begitulah macam masalah, macam kekurangan apa yang ketua berikan pada mereka atau cadangan daripada tambahan yang orang bagi lah. Ya, orang takut membantah lah. Orang takut bantah, orang takut memberi pendapat mereka tentang pandangan ketua. Jadi mereka takut tu bukan sebab apa, tapi sebab takut kedudukan
pangkat mereka diturunkan begitulah. Jadi itu sajalah isu psychology safety ini. Oke, analisis yang bagus daripada Khairi. Oke, tambahan pula analisis daripada saya yaitu faktor kekangan massa juga. Oke, kadang dalam organisasi ini kan ada sistem hierarki dari atasan ke bawah. Atasan selalu mendesak kepada bawahan mereka untuk mahu keputusan result yang cepat. Nah, dorang sangat mau cepat siap. Oke, atasan bos akan nanya, bila mau siap ini saya mau dalam masa 2 hari siap. Padahal kerja itu mengambil masa 5 hari untuk disiapkan. Nah, namun golongan yang atasan, pengurusi atasan mendesak untuk cepat siap, dan di sini berlaku tekanan kepada golongan bawahan untuk menyiapkan kerja mereka. Apabila kita tertekan dalam membuat sesuatu perkara, kita tidak akan kita tidak dapat berpikir kesan pada jangka masa yang panjang, dan semua akan berpikir secara kognitif shortcut. Semua benda dorang mau akan jadi secara singkat. Jadi kita boleh lihat di sini bahwa bias dalam sebuah organisasi itu, dalam membuat sebuah keputusan itu sangat memberi kesan yang buruk dalam sebuah organisasi. Banyak kesan-kesan yang buruk dan kesan negatif dalam sebuah organisasi itu. Baiklah, di sini kita akan masuk kepada pengakhiran, yaitu kesimpulan. Sebagai kesimpulan, dalam perbahasan kami di sini pada hari ini jelas menunjukkan bahwa decision making bias ini dalam sebuah organisasi adalah sebagian sifat semula jadi. Sifat semula jadi yang muncul dalam diri manusia yang sukar dihapuskan sepenuhnya. Namun, walau bagaimanapun kita boleh kurangkan. Memang betul bias ini sebenarnya memang secara alami wujud dalam diri kita. Kadang kita rasa macam benda tu betul, tapi sebenarnya tidak, salah. Dia sebenarnya bukan salah, tapi tidak relevan. Kadang kita rasa keputusan kita relevan, tapi sebenarnya tidak relevan. Betul kan tidak? Betul. Oke. Menurut kamu Akif pula macam mana? Oke, kalau saya pula kan bias ni macam saya cakap awal-awal tadi lah. Orang ni sebenarnya bukan orang tak tahu satu perkara yang orang buat tu, tapi cuma orang rasa terpaksa sebab macam kamu cakap dia tadi, ego atasan ni terlalu tinggi. Jadi itulah terjadilah bias organization yang dimana dia banyak merugikan organisasi yang di bawah mereka lah. Kalau Khairi, sebagai kesimpulan, apa yang kamu boleh simpulkan dari perbahasan kita? Dari perbahasan saya boleh simpulkan bias ini terjadi karena karena dalam ahli kumpulan itu mereka tidak melantik satu orang yang tugasnya untuk mengkritik dan memberi cadangan yang baik untuk tugasan tersebut. Oke, ide yang bagus, ide yang baik. Oke, itu saja podcast kami pada hari ini. Oke, terima kasih Khairi. Terima kasih kerana menjemput saya untuk podcast Kerana ini. sudi datang. Ya. Kif, terima kasih. Terima kasih. Oke, kita akan bertemu di podcast akan datang. Sekian, itu saja dari saya. Assalamualaikum dan terima kasih. Bye bye.